Ngasisu mahosagumna mayamgidamakta nungairaba punggawari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpa D.N. Kuman. Wari asigi mamingna Thangsaba Thangba. Ngasidagi chahi-cha kayagi mamangda mabukjel ing tappa liri khoiriba asawba phathaba ngamba ningthau ama palami. Ningthau asigi mamingna Sanakhomba haina kaurami. Sanakhomba-gi machanupa yaude, machanupi amadi yaujare. Machanupi adugi mamingna Tababi haina kaurami. Aduga ningthau asigi loinabidi laibak thiba thaudok amadagi machanupibu khudol tamlamlaba matung punsi chengjel loikhirami. Asumna lairakpana machaibema Tababina chahi 14 mapung pharaklaba matamni. Machaibema Tababi ase sakta chuda lairenbigumna ningthijai. Malem pumbada mahakumna phajabi nupi leitri haina phawba khanjabi nupini. Aduga napalsu yamna kaaba nupi ama oirami. Nupi ni haibagi laukhatpa yaba amata yaude. Matam pumbada Tababina khanjai madudi mahakki mapana laibaki ningthauni. Aduga mahakna machaibema naito pokpini haina masa matomta phawba napal kajabini. Tababigi seba taunabagidamakta manai nupi manga thamlami. Makhoi manga sigi manungda mahaki khwaidagi chanabi nupi amasu yaurami. Mamingna Pebet haina kaurami. Tababina ayamba matamda ataiga kaya punde. Pebet ka makhoi anisini yamna punlibase. Aduga ningthau Sanakhombasu machanupi Tababina haiba khaktani illibase. Sanakhomba-di icha-micha khaide kathokpasu yamna pamjarami. Nongma Tababina mapa ningthauda asumna hairami. Pabung ngasidi itasinga mafam khara koiba chacharuge. Numit tadringaida thuna hanjarake. Machagi wahai ado taraba matung asumna hairai. Hoi hoi, chatluro, adubune, nangi haunabi nungsidaba mi thengnari, sakta nungsidi haiduna lambida kaida, mibu thina chaibado adudi taunuko. Nahakse ipagidi naitompokbini. Aduna, ningthawaigi ichani haibada matik chabi liri khoiribi haibado oihaningi ko. Fare, chatluro. Mapagi ayaba phanglabada Tababi keba yaba kerami. Adugi matung manai nupi singduga mafam khara asum koithoraki. Asumna ngaihak laklaba matung pungkak chawba angang kayana machaibema Tababibu uraga asumna angang masen ngangnajai. Aya atontu adagi nupi se phajadra. Aya ainaga pakhang pharamadi masi koidawni. Aya khufajado. Angang amana amuk asumna hairai. Is yarengo mi ahansida. Ado aikhogi khulda leiba Thangsaba nupado mangonda hairusira. Adui nupado mabuksu yamna phai mangonda hairusi lao. Angang kharado asi hainaraba matung Thangsaba nupadugi manakta chelaklami. Matam aduda Thangsaba nupado adusu thang maya phengduna leirami. Angangsing aduna manakta chelakpa ubada angangsingda asumna hairami. Tapna lakpa yadro. Kari leire noi myam honaraga aigi nakta laklibadi Thangsabiyu hairibro asi haina phagi tawje. Maduda angang amana amuk asumna khumlai. Adugi natiye aikhoina laise kainoma yenghanbige tawbani. Maduda Thangsaba nupaduna karino yenghangadoise haiduna hairami. Adumna hek haiba loibaga angang mayamduna makhut paiduna chinglami. Ngaihak laklaba matung machaibema Tababida makut thinduna angang amana asumna hairei. Tu urabra adagi nupise phajadro pamdro. Sise yenghangena tawbanida. Thangsaba nupadusu Tababibu urubada haifam tawfam khangdana mathamoi ado mathum marang haurami. Tababigi ningthiraba saktam ado ngaihak mit kuptana yenglingai Tababinasu Thangsaba nupa adubu urami. Madu urubada Tababina mata singduda asumna hairami. Yengune masigi nupa tamnalai manbase
Masamo manawo mi kayada usitribano yengune asuk luzadaba mitiyeng aingonda yenglaba asi haiduna nupadugi manakta prap laklami aduga wahai amata haidana thangsaba nupadugi makhazaida kupak aduna thazilami tababigi phajabada manglak naruraba thangsaba nupado khangprek khangje masaibe ma tababina nupaduda asumna thina jairei heminai manba nangumba chamotnaba nangna laibaki machaibe mada yengliba mitiyengdo karino aingonda usitaba kawi nangi mawongdo hojingmak nang konungda chatkadobani natrabadi nahaki punchi ado ngasigi numitida aroiba oihengani asi haiduna minungsi amata laitana nupaduda thina jairami thangsaba nupadusu tababibu laibaksigi ningthaugi machanupi khanglabada akiba phaujarami maram aduna konungda chatpada yarami chatrabadi mahak hinglaroi haibasu khangjarami maram aduna asumna hairei machaibema nanaibu ngakpigani nanaidi machaibemani khangjahodre nanaigi thawaidadi kanbiyuko machaibemana konungda chasi haibado nanai yajarage machaibema tababina thangsaba nupa adubu mang thahanduna konungda puraklami thangsaba nupa adudi mafi marolchu uphul waipu ngaktani mamai adusu chap manai motpada sel tanaba khalingai lubanan bagi wakhal pokludabani asumna lakpada mikup kharagi matung konung yawraklami konung yawrabada tababina lani amada nupa adubu ukhongda unduna thamu hairami adugi matung machaibe mado manatonga saphumuk chawba makhai phi kamduna mapa ningthauda paudamba changlami ningthausu tanchanana magi kadagi manai kharaga thokminarei machanupi tababina isaw sawna phingna laklibadu ubada ningthau ado ingak ngakchai ningthausu machagi manak tamna laktuna machada asumna hanglami ipagi bema tababiya kari tawre ichana aduk sawna laklibadiya isabu ngasai koiruni hairambadaine aduga kari tawba yawdana amuk halaklibano pabung ngasidi nacha yamna sawningi nachagi punsida ngasimuk sawningba ani suroi ado ichabu kari tawrage ichana pamba khudingsu ipana piri hairi khaisu yari ichana sawninglibado ipadaro natraga kanadano sengna hayu ipada pabung nachana ngasi lam koiba chatpada samotnaba lujadaba minai manba nupa ama thengnaje nupa adugi mitiyengdo yamna lujade laibak ningthaugi macha aingonda phawba aduk usitradunadi hayeng tungda afaba karisu tawrakloi maram aduna nupa adubu matik chaba chairak pibiyu pabung chumi ichana haiba adubu misaktudi kadaidagino mayunga khangro khudaksida nupado konungsida kaukhatuna ahakpa chairak pige pabung nupado haujik konungsida nachana pujarakle tu aada leiriba upambi asida punduna thamkrabani asi haiduna mapaning thauga tababiga thangsaba nupadugi manakta lakminarami thangsaba nupadugi manak hek yawbaga tababina asumna mapaning thauda hairei pabung tu sigi nupa phuwaunaba chamotnaba sinane mahakbu chairak pibiyu adubu mathoi macha sifaudi kanbikhisi matung manaw kaudanaba para ama tambikho pabung tababina hairiba wafam adu tabada ningthau sana khombasu yamna saurami maram aduna thangsaba nupa adugi manak tamna laklami aduga ningthauna nupa aduda asumna hanglai nupa macha nahaki naran ase nasana yarabra yaningdabra sengna hayu aduga nahaki mingna kari kaubage ningthaugi wafam adu taraga thangsaba nupa aduna paukhum pibagi mahutta wahang oina amuk hanglai iningthau nanaina khurumjari nanaigi mingna thangba kawi nanaina lalabasu ngapiyudo iningthau leirangi leinam phangbada karamba khoimuna ngawoidage khoimu oibagi hauna sadi adungaidagi leirangi leinamda ngaujai khoimu aduna leirang magi maikaida pairubabu khoimudugi maranbu oiragadra lai haktattagi leirangina khoimugina leirang hainaduna leirakli matik magul leiraba leirangdugi phajabada ngawruba khoimudugu masak thi motli
matik chade haina lawbigadawribra matik chade haina lawbigadawba oirabadi nanaida pibininba chairakto pibiyu nanaidi khoimun lairangdugi laikadasu tongdri suknatagi lairangdugi phajaba laisaktuda yenglubani thangsaba nupadugi wahai ado ningthausu yamna munna tarami adugi matung ningthauna asumna amuk hairei nupa macha nahakse wakhal yamna leiba nupa macha amani chumni lairang satlabadi khoimu inba hauna san adubu nahakna mitarubi lairang asidi ningthau aigi naitom yaujabi lairang mahakna nahakpudi yanindraba maledo ningthausu wahai sinataba atopa hainingai leratredo ningthauna haifam khangdribagi maramdi magi lanmi oina oihaningbagini ningthauna asumna khanjei nupa asigi wahai sidi onthoknasu magul leina phajakreda mana hairiba wafam asidi mahaki mara leite aduna aina phanaba sillage asi khallaba matung mamom oibida asumna hairei ipagi ibema isada aduk ludaba mityeng yenglakpagi damakta mahaku ahakpa chairak pirage taribra lani nupa ase nifu sangda usilu ningthaugi yathang matung ina manai anina thangsaba nupa adubu kaisum sang tamna puraklam amaromda thangsaba nupa adudi karisu thausaramdi adubu mana pendribadi nupi adudani adubu leibaki machai bemanina karisu haiba ngamjade asumna thangsaba nupa adubu kaisum sangda usinbagi mahutta ningthauna thangbabu masada motliba ado sengna chamthokhalli adugi matung ningthauna thangbada asumna hairei ibungo nahaki wangangduna khangle madudi nahaki pukchel amadi nathauna phaba ado aisu leibak asigi ningthauni landaba mida ngamme haibagi matik otpanaibadi tawroi maram aduna nahaki nafamdasu aina akaiba tawroi aduga nahaknasu aigi imomda warauba nungaitaba tawranu asi hairaba matung manai amada lupa khaujau ama lauthorau hairami manai aduna lupa khaujau adu lauthokpa changkhringai thangbada ningthauna asumna hairaklami thangba nahak konungi lanmi oina leiragera nahak nabu lanmi oininglabadi ningthau aina lanmi makoki pham hapkani ningthaugi wa taraba matung thangbana asumna khumjarei iningthau nanaigi apokpido mit ude aduga yamna susoli aigi laira sangaiduda apokpiga aigi ichanga leihori konungi lanmi oiningdaba nachade phare phare nahak na pamdrabadi phare ado nahaki wari matet ase taruraga ningthau aigi thamoida nungaitabsu phawi asumna wari tawringai lupa khaujau lauruba lanmi ado laktuna ningthauda sinarami ningthauna amuk thangbada sinarami thangbanadi lawjararoige haina hanjin hanjin haijei adubu ningthauna yamandabadagi lawkhirami lupa khaujaudo lauraba matung thangbasu magi mayum maikei tamna pangjaraki thangba thokraba matung ningthauna machanupigi manakta changlaktuna asumna hairami ipagi bema ngasidi ipa nangonda wa khara haigeko nahak munna tawko ipagi bema tababisu mapana hainingliba wado tarage haina leijari ningthauna asumna hairei ipagi bema nahakse ipagidi numit thaga pangkhaknido nahak ngapitlingaidagi hauna nahaki damakta ipana karisu wathandana thamlai adubu haujikti nahakna amuk ipana pamlibase nahakna amuk hotnagadawbaniko pabungi karamba apambano nacha wakhal thoktre ipagi bema atai karisu natedo ipana pamlibadi nahaki nagunse nupigi gun khara chelhaningido yengu nahakse nupi haibasidi lairembi ka pangkhakni nupigi phajabada khoyum lai phawba ngaunai hainaribani isadi sak haira malemsida nahaki lamba laite ichagi phajaba laibak ayambana khangnaribani laibak miyamna asumna khangnabagum isagi guntana malemse sinba thungna khangnahaludo matamduda isagi apamba ipana tawgani hoi pabung nacha hotnajage ado pabung
Ngasaygi sa manba nupadudi layhauribra? Machanupigi wahayisida ningthawna amuk makha tarai. Chatkre. Ado ipagi tababi tu konunggi awang thangbasida leiriba leikol-sida chatluso aduga isagi wakhal kharadi ahongba lakani thajai. Adudi ipasu kari karino khara tawrukhige asi hairamlaga ningthau ado konunggi phamnaibasinga wari ama sananabagidamakta thokirami. Mapa thokrabada tababi wakhal ama khanjai. Karino aikhoi pabungsibo aibu leikolda chatlaga kaidau hainoba kanade aigi samse tumthoklukige asi khanduna machaibe matababisu magi kada changduna mafi marong hongdoklami. Amaromda ningthau sana khombana magi phamnaiba amadi lani kharaga wa tanarami. Ningthauna phamnaiba makoktuda asumna hairai. Taribra phamnaiba hayengse ayuk chak hek tokpaga anauba lanmisingna painaba thang khara thangsaba nupa amada sahandaba yadre. Aduga ningthawaigisu thangsang phajaba hek yengbada mit thukpadauba ningthijaba thang amasu yauhalakadabaniko. Aduga thangsing ado maju mamentana sagadawbani hainasu hairamu. Phare adudi adumna tawrasiko. Ningthawsu wahai khara se hairamlaba matung thokirami. Amaromda thangbado adugi matik ikaiba haibado oirami. Maram aduna mahak numitumadi thang sararoi mayumda oina chatuna kari kari khara tawrage lepkhre. Thangba asum lakpana mayum yaurami. Mayum yaurabada thangbagi machan chanusu nungdang thongnaba mana masing hektuna lairami. Sanuna mamai leithorakpada mabung thangba changlaklibado urami. Sanudo harau harau chenthoraktuna mabungda asumna hairai. Aya ibung kaigino ngasidi nasayamna nale adumaina dum lairadi namadi hangdo mandre asumna phagi oina hairami. Ado ibung kari khawromno pairidubo aigi phirol furitlo asi haina amuk hairami. Matam aduda thangbana machanda asumna hairai. Chanu nang sidiba anganga chap ek manai piklingaidagi namai thakpise handriba. Lao imunda changlasi imadi masa karimata tawdaba natro asi haina mabung machan wari tawna tawna imungda changlaklami. Matam khara tarudraba machagi khonjel tabada makhut aniduna kolma maraga imagi ibungo thangba haina hanjin hanjin nungsina kaurai. Thangbasu mamana kauba tabadagi mamagi manakta changduna ima nachasida leire haiduna makhut ado pairami. Mamana makhut ado nanduna asumna hairai. Ibunga kaidaurage ichana thabak chatkhraga asuk thuna amuk yumsida halaklibadi kari thaudok thokpagino adubune imadi ichase yumda adum leihaningido. Ima nacha hayeng ayuk nganna chatkadoini. Ngasidi ima ichanga punna chak chaminarurage khanna laklibani. Ado imabu kari chaninge apambado hayu ima. Ado ima nacha ngasidi angakpa thaudok amasu thengne. Ibunga kari thaudok no imada hayu imasu tagi. Atai karisu nateda yamnadi nungaiba aduga yamnasu ikaiba thaudokni ngasigise. Ngasai ayukse nachana thang saringai angang khara laktuna aingonda karino ama yengnaba hairaki. Maduda aisu karino khangningduna chattuna yenglubadadi laibaki ningthaugi machanupido oirame. Aina mabu yenglubagidamak aibu thina chaiki. Aduda sunatana konungda puduna aibu ahakpa chairak pinaba mapa ningthauda haiki. Adudagidi ima aise awafamda taradra khanduna warami. Adubu iningthauduna aibu nungsina tawbirai. Chairaksu pibirakte. Chairak pibagi mahutta lupa khawjau amadum piraki. Adugi lupa khawjauduni aina puraklibase. Adubu ima iningthaugi laman nachana soidana singjagani. Olakpa chahida nachasu lani oirage lepkhre ima. Hoi hoi ichagi apambado tawro imasu yare. Adubune konungda leirabasu ithak thongba ikha thaba masak khangna chatkadoboniko. Phare phare taribra ichathoi nabungsu lamsang lakpagi waramlani sakto thongdokluro.
ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯕꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯧꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯊꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯄꯨ ꯆꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ, ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯝꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯕꯗꯣ ꯏꯔꯨꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯌꯣꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯟ ꯑꯅꯤꯒ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯆꯟ, ꯏꯕꯨꯡꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯤꯖꯧꯀꯣ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯈꯔ ꯁꯥꯒꯗꯧꯕ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯧꯕ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯥꯡꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯅꯝ 3ꯂꯛ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯒ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯪꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯕ, ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯟ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯐꯝꯅꯤ, ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯔꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯔꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯧꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯊꯥꯡꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ "ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ" ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥꯅꯦ?" ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ, ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ, ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡ 50ꯃꯨꯛ ꯁꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯞ-ꯇꯣꯞꯅ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯦꯟꯕ ナꯏꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯊꯥꯡꯁꯥꯃꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯇꯥꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅꯗꯤ ꯁꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯣꯀꯣ." ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯔꯒꯦ, ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ: "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯊꯥꯡꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯦ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯊꯧꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯒꯗꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯨꯍꯨ ꯀꯨꯍꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯕꯥꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯊꯤꯟ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯐꯤꯖꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯍꯨ ꯀꯨꯍꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯕꯥꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯕꯥꯕꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯄꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯠꯇꯣꯔꯛꯂꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯂꯍꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯇꯣꯡꯕꯕꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯂ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯏꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯣ, ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦꯗꯅ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯇꯕꯨ ꯀꯂꯛꯆꯩꯗꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯅꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯕꯥꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯈꯣꯡꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯣꯃꯣꯟꯀ ꯅꯣꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯆꯪꯒꯟꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯁꯤꯅ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯖꯔꯨꯅꯤ? ꯅꯨꯃꯤꯠ 5-6ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯗ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯕꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯒ ꯆꯪꯈꯤꯅꯤ? ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ 2-3 ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯥꯡꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯝꯖꯔꯛꯏ, ꯉꯝꯖꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯍꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯌꯦꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯕꯥꯕꯤꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ, ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ ꯄꯥꯎꯗꯝꯃꯨ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕꯗꯨꯗ ꯍꯪꯖꯕꯗ ꯉꯁꯤ 3-4 ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤꯗꯅ, ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ, ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ,
Nacha ngasidagidi micham miyamda ahenba wahaisu hairaroige nupigi mabul ngakna leirage. Ado kuireba konungdagi thokidabase aduna pabungna chatpado aisu yaugeba ko pabung. Asumna machanupina kesilami. Mapaning thausu yamna haraurami. Asigumba wahaise macagi machindagi tarakani thajarudrabani. Maram masina ningthausu harau hoi hairaklami. Ngaihaki matung ningthau amadi macai bemaga loinana lani phamnaiba mayamga thangsa bagi manakta laklami. Thangsa bagi manak yaurabada macai bema tababidi naha nongma maphamduda thengnakiba manasu thina chaikiba miyam mangda ikaiba pibikiba nupa ado ningsingjarai. Madu hek ningsinglubada macai bema tababigi thamoida nungaitaba amasu phaujarai. Mahakna asum wakal khalingai mapa ningthaudi thangsabu nupaduga unarami. Tababisu mapagi manakta laktuna phampham leiriba duda phamthajai. Thangbana thawai hakchang yauna sajaba thang adubu phi amana yomduna puthoraktuna khuruk khudak kunduna ningthauda nolukna ijarami. Thangbagi saktam adu ubada macai bema tababidi ikai khibana mamai nongkhatpa ngamjade. Ningthauna thang ado lauduna khumjiliba phi ado hangdoktuna yenglami. Thang adugi masak he urubada ningthaugi thamoina khoidaba haibado oirami. Thang ase sathauba nupa amanaga pairabadi malemse mitna kupada loigadauba thang amagumna ningthijai. Thang ado hek ubaga ningthaugi thamoi penkiduna asumna hairei. Ibungo thangba nahaki thang asidi ningthau aina hek ubada apenbadudagi hendokna dum peledo. Aigi leibakta nahak kumba ama leirambase ningthau aigi leibaksigi ningthau oibada sauthokningai nido. Ibagi bema namaido nongkhatlune yengu nabungsina sariba thang ase phajadra. Macai masu thang ado yengningbana mamai ado nongkhallaktuna thang adubu yengjarami. Thang adubu hek urubada macai bema tababina nupa ase araiba oiroi haina khanjarami. Thangbagi phibam saban saktam aduki matik lemi aduga ngangthorakpa wahai khudingmaksu magullai. Thang ado yengna macai bemana thangbada lona yengjarei. Matamduda thangbagi maithongda mibu sumhatpa ngambagi tanglaba gul ama macai bemana ujarami. Madu urubada ningolgi maithong ado amuk lukthajai. Ningthau sana khombadi thang aduda hakliba pumbado yengliba makai penba naikidre. Maram maduna asumna hairei. Ibungo thangba nahakse aina ahanba ukiba mikuptagi nahaki pukjel ningthau aina khangkrabani. Nahaki nahai asidi malemda atangbani. Maram aduna aigi leibaksigi thang sabada khwaidagi haithoi singthoibado nahakni haina lauthokani. Phare thang ataido saba loibaga nahaksu konungda leirasiko. Konungda makhalgi thang saduna leiro. Nahaki ahallamansingsu konungda leirasiko. Ningthau aigi punsida apenba amukta ukidri. Adubu ngasidi aigi thamoise peledo thangba. Asi hairaga thangbabu ningthauna konbirami. Macai bema tababidi haukibada thangbada tawjakibaduna maram oiduna mamai ado nongkhatpa ngamjada leijari. Ningthauna macagi phibam ado ubada nungaitraduna thangbada asumna hairami. Phare thangba nahakna sabirakpa thang ase purage. Aduga amanane naha nongma nachanna tawkiba pumbado nahakna nachani khanna warauba leiranuko. Thangbana amuk asumna hairei. Iningthau nanaidi adugi thaudokto kaukhiba kuireda. Nanaigi punsida kana amatada warauba nungaitaba pendaba leijade. Adugidamaktabi karisu khanbiruno iningthau. Phare adudi thangba aikhoisu chatlageko. Nasagi nathauda matam manghanganu. Asi hairamlaga ningthau adusu konungda chatkirami. Macai bema tababidi maithongdo thangbada yengba ngamjada adumak chatkirami. Konung yaurabada macai bema tababido wakhal kaya ama khanjarami. Thangsaba nupado kayada ingtapkrabano. Magi punsida ikai khangdabi aina sophalureko. Aisi kayada pukchel pikraba nupino. Adubu matang saba numit amada ai lankre soikre haina haijarage.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯔꯧꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯇꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯍꯣꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯡ 50ꯗꯣ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯊꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯕꯥꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯡꯕꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯁꯥꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯟꯒꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯥꯡꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯏꯔꯨꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯊꯥꯡꯕꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯕꯥꯕꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯖꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ ꯊꯥꯡꯕꯅ ꯏꯔꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯀꯪꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯕꯥꯕꯤꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅꯕ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯕꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯕꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯕꯅꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯪ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯊꯥꯡꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯊꯦꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯕꯗꯤ ꯃꯤꯠꯆꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯕꯥꯕꯤꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯅꯆꯟꯅꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯏꯇꯧꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯋꯥꯔꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝ ꯌꯦꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯦꯜꯂꯒꯦ ꯂꯦꯞꯆꯔꯦꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯕꯁꯨ ꯇꯧꯒ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯀꯜꯂꯝꯕ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯅꯧꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯧꯖꯗꯦꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯣꯟꯊꯕꯤꯒꯅꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗꯁꯨ ꯆꯤꯟꯗꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇꯥꯔꯨꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯣ ꯀꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯗ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨꯀꯣ ꯋꯥꯔꯧ ꯄꯣꯔꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯝ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯐꯖꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯅꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯏꯆꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯤ
Makhol mikup khara nungsi ipakta tauminaruraba nuja pakhang anido haiphet yengnaramlaba matung macaibe mado magi ka tamna chensinkirami. Asumna nongmagi haukibana sahi amamuk hazilaklaba matamni. Thangba amadi tababi nungsinaba haibado oirakledo. Matang asida ningthaudi amukka henna harauba haibado oirami. Maramdi macagi lamchat sajat kaya honghanba ngambagini. Nongma ningthau sana kumbana thangbabu kaurami. Aduga asumna wafam khara hairami. Thangba nahakse ningthau aigidi mapu mahakna thabirakpaga chap manaredo. Aigi amata pokchabi imom ase asumna ahongba lakani thajarudrabani. Adubu ngasidi nahakna aigi ichagi punsibu afaba lambida lamjinbire. Aigi icha asibu wakal tahanba ngamba nangonda aigi imom tababise thajarage lepledo. Nakoyanigi marisu ningthau aina khangdaba nate. Nakoyanisu thamoi masak khangnarabani. Nakoi wakal yaudriba angangsu oidredo. Maram aduna lakliba Purnima numitchida luhonglasido nahakna kari khaliba aningbado hekta hayudo. Iningthauna takpiriba wafamdo nanaigidi laibak phabani. Maduda luhongba tarabadi imaga ichangadasu pau piba oina nanai yumda chacharuge. Aduga Purnima numita nanai amu ima hoiga lakcharage iningthau. Chummi ima hoidasu pau hairusu. Aduga Purnima numit nangnabadi lauko. Laibak pumba hayengdagi paujel chatkadaurabani. Soibe yadeko. Asumna thangba mayumda chatuna mama machandasu pau pumba tamlami. Masagi pau adu taraga mama oibido haraujay. Aduga machan adusu haraujay. Asumna nong nini haujankrabada hainakiba Purnima numito yoraklami. Numit asigi numidang wairam matamda thangba amadi mama machanga konung yoraklami. Ningol oibi mahakna ujaningba saktamdo amuk ujarabada waramba pumba kokjay. Pulamba sur adusu chaning tana honjay. Thangbagi mama machanbusu ningthauna taramna okpiri amasung tababigi maneng oigadawribi thangbagi mama dasu machaibe mana makhong sokna khurumjay. Asumna numit tarik tarakpa matamduda laibak miyam khangna tababi amadi thangba luhonglami. Luhongba loirabada tilliba miyamdubu ningthauna chaklen ahawba ama sinduna pija pithak tawrami. Adugi matung chaba thakpa loiraduna gilamba miyam adusu magi mayum magai pangnakirami. Asumna numit ado harau tayamna ayetpa yaudana luhongbagi thauram loisinkirami. Mathangi numitni ayuk anganba matamduda machaibema tababido mamit singjarai. Mahakna mikap thorakpa matamdudadi mapuroiba thangbadi ningaidana tumjari. Thangbagi inglemlaba maithongdubu mitpham hongdana yengduna leijay. Thangbagi chamlaba saktamdubu uraga asumna thamoinungda khanjay. Kayada chamna phajariba maithongno punsigi oiraba mikupsidana heli nangbu nungsibagi magulse. Chumidana miyamna hainariba nungsibagi asengba maguldi laiminaraga khangani thungadringai nungsibagi magul khangloi haibase. Nahakna ningolgi punsi khongloi oiraba mikupsida nanaktagi khongkap ama phawba thangdokningdre asumna khanjay. Aduga thangbagi nakong mayada tapna changsinduna asumna amuk hairami khonjel thokna. Hupamuba nungsiba ningolgi thawai oiriba punsi chupa nahaki pamelda tangjabi uri oijageko asi haina hairami. Adugi matung haugatuna chatke tawrakpada thangbagi khutna tababigi khudangda taplongna paiduna amuk chingsili. Aduga mamit uyi asumna hairai. Tababi ngaikho chakhinu nahaki senglaba thamoigi nungsibagi wahai ado napase pena tahanbiko. Mapa naidraba nangi nungsi wahaida thawai hakchang yauna lupchaba khoimu oijarage se nungsi wahai kharaga hairamkho. Tababina haikibado thangbadi taramloi khalubani. Tarambaduda ningol maithong ikaina leijay. Adubu mapuroibagi apambase hairage khanna adumak hairai. Thawai oiba pamuba ngasidagidi nang aigi nungsi wari pena punsi loidri phawba iba horadoini. Karigi aduk taharibano se matamse thengkre. Ngarangda luhonglaga
ngasi yahau thenglabadi ikaijadro konung miyam mamangda amadi ipa ningthauda se nahakti nupani tumjahuru asi hairamlaga nungsiba minok kaloina duna machai bema tababido mapanda thokirami numit asigi ayuk sak toknaraba matung ningthau amadi maya nupa thangbaga manai masen kharaga loinana thabak amagidamakta konungdagi thoklaklami adum lakpa matamda atopa lebaki ningthau poireisu ningthau sana khombabu unaningduna lakpaga mapa sanabadagi lambida thengnarami ningthau poirei amadi ningthau sana khomba anise aduki matik luna dinajaba marupni maram aduna hek unaba mikupta nungsina konsinarami aduga ningthau poireina adumna hairai itaw sana khomba ana ayek yaudeko nungairiba natra itaw poirei nungairi ana ayek amata leite aduga nungaiba pau amana aigi ichaningo naitong pokpi tababisu luhongle itaw o itaw natawda karisu hairaktaba natawna leibak atopada leirabasu itawbudi haujiksu adum nungsiriye itaw ado itaw waraubiba yadeko matam leikidaba adunani adubu ngasi hekta aikhoi punna ahauba mathel ama charaga loiredana asi hainaduna nokminari ningthau poireina amuk thangbada yenglaga asumna hairei itaw sana khomba nupa asina itawgi lanmira natraga phamnaibara itaw poirei mahak ase aigi iya nupaduni mabuk chel onthokna sengkhraba iyanida ado itaw ngasidi natawgi konungda leibiro haying oina hallo ngasigidi itawna chaningba mathel natawna pijagadawribani satnaba tawrasi itaw aisu asum koithorapani itaw thengnarabanina konungda hallasido punna asumna ningthau poireisu hoi haiduna ningthau sana khombaga konung panglaklami konung taba lambida asum lakpada khanghaudana sawum ani makhoigi mangda leptuna leirami sawum ani du ubada lakliba mayamdo khutlai satoknai aduga sawum dubu hatnaba hotnarai adubu sawum ani dugi matawduda pumnamak kirami aduga thangdunadi landaba oireroi khalami tanja aduda thangbana ningthau sana khombada asumna hairei iningthau nanaina sajakiba thang ado nanaida khusinnabiyudu nanaina sawom macha anisidi laina mayuknajage kumai oina yengbiyudu asumna maya nupa thangbana hairakpadagi ningthau sana khombana magi thang ado pirami thang ado thangbana lauraba matung sawom anidugi mamangda mayuknanaba leplami matam aduda misa chaningmana ngauraba sawom aniduna thangbabu setlaga charage khanna chongsilai sawom aniduna chap manana chongsilakpa aduda thangmana sakiba magul leiraba thang aduna amuki thanghaida sawom animaki mangak kakhiram thangbagi haisingba amadi akiba leitaba adubu ningthau anina thagatlami sawom anido hatlaba matung thang adubu ningthau sana khombada amuk khusinarami thang khusinnaba aduda thangi nakyet amadi khutpai phamaduda yekliba chinglai amadi nongsado ningthau poireina su urami madu urubada poireina asumna hairei itaw sana khomba itawgi thang asidi onthokna magul leikreda karamba khuthaibana sarakpa thangnu natawsu thang asigumba amata pamkreda itaw ningthau poiregi wafamadu taraga ningthau sana khombana asumna hairei itaw poirei thang ase aigi iya oiriba thangmana sabanido iya nupase thangi lamda laibak sigi athoibani mahakna aigidamakta sabikibani itaw o itaw adudi natawgisu amata sahansido maduda thangbana amuk asumna khumlai iningthau nanai sajagi iningthausu aigi laibaki iningthau gumbani nanai soidana sajagi asumna wari sanaraba matung konungda punna laklami ngaihaki matung konung yewraklami konung yewrabada ningthau poireigidamakta ahauba mathel lukoi kaya sem saduna pijarami sak toklabada ningthau anido haukiba wari kaya puthoktuna nokminari asumna numit asimasu haujinkirami mathangi ayukta ningthau poireisu chatnaba thoraklami ningthau poireina thangbubu unaramlaga mahakisu thang ama soidana sabirao thangdo sabagi awaman oina se aigi atangba khudok asi sinaramlagi thawai yamna sabirao ko adudi aisu chatlage
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯈꯣꯡꯕꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯈꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅꯈꯤ꯫